bienvenidos a un nuevo video. Hoy día se viene la segunda parte de esta como serie de Kaishi series, pero no serie, que al final estamos demostrando que el FA es una locura. Y hoy día vamos a estar jugando con otros monstruos de nivel alto, que son los Thunder Dragon. El FA hace que cualquier deck que briquee no te molesta briquear si es que está el FA en la mano. Así que eso es lo que estamos demostrando. En el video anterior pudimos jugar con Subterrors y funcionó muy bien. De hecho, creo que... siempre digo esto en mis videos cuando funciona bien, pero creo que va a ser de mis decks favoritos. Junto con BA. Y no me acuerdo qué otro deck estuvimos jugando hace poco tiempo, pero lo jugué y me impactó lo bueno que fue. Pero no logro recordar cuál es. Y que lo dije, si te acuerdas en los comentarios dímelo. Dije como, me gusta mucho este deck. Y dije, podría ser un nuevo bestial gladiador. Pero no me acuerdo qué deck estaba hablando. Creo que era el FA. Pero después, creo que sí, creo que era el FA. Pero después de usar el FA puro bastantes veces me di cuenta que no daba mucho resultado. Vamos segundo, nos ha ido segundo casi todo el mundo, todo el tiempo. Lo bueno que le da el FA a este deck, le da un turno 1 que no necesariamente tiene que ser como ha sido Thunder Dragon toda la vida, ¿no? Bien, nos tocó una mano buena. Nos tocó una mano súper buena. Vamos a ver cómo va. Y ahora modo Duel Links, exacto. He regresado. Un gusto, Newen. Ahora, ¿qué más están usando? Estamos usando Thunder Dragon. Thunder Dragon. Bien, nos tiraron un alternativo el primer turno. Bien por ti, Kaiba. Felicitaciones, eres un sujeto muy bueno. No vamos a activar el efecto de nuestro dragoncillo. O tal vez sí lo deberíamos activar, así nos ahorramos que se nos quede pegada esta cosa. Dejo una carta boca abajo, que no me sorprende para nada. Termina el turno, vamos a activar el efecto del Thunder Dragon. ¿Por qué activamos el efecto del Thunder Dragon? Para que haya menos cartas en el deck y haya menos posibilidad de robar otro Thunder Dragon. Mira tú. Vamos a robar por turno, robamos un FA, aguanta la marcha. Vamos a invocar a nuestro Raiden. Y no nos comimos, creí que lo íbamos a hacer. No nos comimos. Oh, eso fue mala suerte. Eso fue pura mala suerte. Tenía que haber cualquier monstruo, excepto este, para poder tirar al otro chico. No lo puedo creer. Vamos a que simplemente terminar turno, vamos a perder, perdimos de una. Eso fue absoluta mala suerte. Está bien, no importa. No importa, no importa. Ya está. A veces se gana, a veces se aprende. Ahora no aprendimos nada, ahora aprendimos solamente que tenemos que siempre jugar la forma en la que creemos que menos mala suerte vamos a tener. Donde la suerte sea menor factor. Bien, invoco un monstruo. Creo que no nos va a ganar ese turno. No nos va a ganar ese turno, estoy impactado. Y de hecho creo que lo vamos a masacrar. Si no nos gana ahora. Creo que lo vamos a masacrar. Ahora verán por qué. Pensé que íbamos a perder, pero no fue el caso. Vamos a hacer que nuestro monstruo ataque un chingo. Y además vamos a hacer una invocación especial desterrando a... Vamos a desterrar uno de estos, vamos a desterrar uno de estos y vamos a desterrar uno de estos para no perder efectos. Invocamos. Activamos efecto, sí. ¿Quiere activar el efecto dragón oscuro de trueno? Sí. ¿Quiere activar Halcón Dragón de trueno? Sí. Creo que ganamos este turno. Bien, con el dragón halcón de trueno me equivoqué, no lo debía haber activado, amigos. 1 y 2. Bueno, no importa, vamos a robar más cartas. El legionario lo vamos a mantener en la mano. Robamos 2 cartas. Vamos a añadir a la mano a este sujeto, creo. Normal, ya hicimos. No vamos a ver a la mano a este sujeto acá. Y vamos a destruir 2 cartas. Una va a ser esta de acá. Y vamos a destruir también esta de acá. Y se van a ir las dos desterradas. ¿Por qué elegí destruir esas dos? Porque las otras se van a destruir de igual manera. Activamos el efecto del rugido de dragón de trueno. Descartamos. Y acá me doy cuenta que metí la pata muy feo. Porque nos subimos a la mano esta. Bueno, la verdad es que da igual, porque voy a invocar al legionero. Invocamos especial al legionero. Vamos a desterrar una de cada uno de nuevo. 1, 2. Está pegadísimo esta cosa. 3. Invocamos al legionero. No creo que nos deje activar el efecto de nuevo. De hecho, ni siquiera tenemos que hacer la Exis. Vamos a pasar simplemente a batalla. Sí teníamos que hacer la Exis. Si no ganamos es por la estupidez que acabo de hacer.
Igual deberíamos ganar sin problema porque se da todo desterrado, así que no influye mucho. Vamos a terminar el turno, pero sí, tenía que hacer el Exis. Era mejor dúo por el tema de invocarlo. Sí, la verdad es que tiene razón. Tiene razón. Ah, bueno, vamos a ver qué han hablado, ¿la? La verdad es que... y aparte podríamos jugar algún día un Remote Duel. Feliz, feliz. Wow, creo que metí la pata acá. Vamos a hacer una invocación especial. Y vamos a invocar al dragón erático. Por la buena onda, ¿no? ¿Cómo nos vamos a echar esa cosa? Creo que no va a ser tan complicado, ¿no? Vamos a activar el efecto erático. Sé que vamos a tarjetear al monstruo, pero da un poco igual. Vamos a romper al lupino. No quiero romper nada más, pero sí quiero romper a la Maiden. No activo el efecto de Maiden porque está bien. Vamos a pasar a los fateos de batalla y vamos a terminar el duelo. Como que siento que lo que siempre hablamos, no es necesario alargar cosas que ya están un poco listos. A ver, ¿de qué estamos conversando? Bueno, juegas 4 monstruos de luz, 3 de viento y puros 13 de oscuridad. Bueno, sí, así es el tema. ¿Quiere activar efectos? Sí. Las cartas de... La carta de atrás. Sí, obviamente sí. Era mejor dúo por tema de invocarlo. Sí, pero ya está bien. Ya ganamos el duelo. La verdad es que pudimos haberlo hecho más rápido. Tengo que admitir que me equivoqué en ese duelo. Pero anduvo bastante bien, ¿no? Anda bastante bien el FA. Como que jugando FA no te das cuenta de lo mucho que se puede usar del FA en otros decks. Darle 8 niveles es una locura. Generalmente te demoras... Si haces las cosas muy bien te vas a demorar 2 turnos en hacer que el FA llegue a nivel 8. Ya que llega a nivel 7 no es tan fácil. Entonces, wow, o sea, hacer que llegue a nivel 12 en el primer turno es una locura. Es una locura. Bien, nos toca contra King el Axus. Bueno, la racha la perdimos, ¿sabes? Llevamos 4 victorias seguidas en el duelo pasado. Spoiler. Bien, no nos toca una mano mala, pero tampoco es una mano increíblemente buena. Nos subimos a la mano al Raiden. Vamos a votar todo lo que vamos a votar, ¿no? Invocamos al Raiden. Activamos efecto. Votamos 2 cartas más. Bien, podemos invocar un trueno. Podemos hacer una sincro de 9 y buscar lo que queramos. Sincro de 8 no podemos hacer eso, ¿sí? Ah, me equivoqué. Me equivoqué. Me cargo cuando pasa eso. Ah. No, ya está. Ya fue, ¿no? Son las cosas que no tienen que pasar cuando estás jugando. Porque ahora íbamos a desterrarlo. O sea, ese es el problema. Ah, qué rabia. Me cargo cuando pasa esto. Bueno, ya está. Vamos a tirar a Vermilion. No tiene sentido tirar a Vermilion. Vamos a tratar monstruos de oscuridad. Como que siento que vamos a perder el duelo por el error que acabo de cometer. Y es solamente por un misclick. Por las mecánicas del juego. Sí. Nada, creo que vamos a terminar el turno nuevo. Bien. Fatal. Pero si tu FA es inmune a monstruos de nivel rango inferior al erático y el erático no selecciona, solo destruye no selecciona, es cierto. Nos toca contra samuráis super pesados. Un UPTJ, creo que vamos a perder. Vamos a ver qué hace nuestro oponente. Esperemos no perder, pero creo yo que sí. Tiene que tener el equipo que deja atacar directo. Y tiene que tener el equipo que creo que no lo va a tener. FA con las adivinadoras. No lo sé, igual tiene mucha capacidad de robo, pero no sé si va. Ok, nos invoca un monstruo que ataca 4300, que puede atacar 2 veces y creo que perdimos. 1003 ahora ataca 3400, no perdimos, No perdimos. Vamos. Robamos un FA, aguanta la marcha. Estoy contento por eso. No sé qué tan contento estoy con eso, en verdad. Podemos hacerlo a nivel 9, y es lo que vamos a hacer. Ahí está.
Ataca solamente 2700. En el cementerio no hay nada que vamos a activar. ¡Ah! Perdimos el duelo. Ya está, no vamos a dejarle... Nos va a ganar igual, creo que nos va a ganar igual. No perdimos, pero estamos a punto de hacerlo. Sí, así es. Así es que metí la pata al principio. Sí, la verdad es que eso tengo que admitir que debe ser uno de mis principales problemas que tengo como duelista. Cuando me equivoco me nublo mucho. Y eso me juega muy en contra. Bueno, vamos a hacer otra sincro. Adelante. Pero ahí está. Ahora nos puede atacar directo con él y perdimos, ¿no? Pero sí, error garrafal lo del principio. Pudimos haber terminado con un campo mucho mejor. Nos ataca de 1400, que lo creo innecesario si nos va a atacar 1400 directo, pero... De hecho nos va a atacar a nuestro otro monstruo también. Está bien, amigo. Vamos a seguirle el juego. Nos subimos esta cosa a la mano. Y con 300 puntos de vida restantes... Nos atacan y se acaba el duelo. Perdimos el duelo, pero esta vez no es responsabilidad de... Es responsabilidad absolutamente mía de haberme equivocado con los botones. Era el monstruo que quería tarjetear en el cementerio. No quería activar su efecto en la mano. Ya está. A veces se gana, a veces se aprende. Ahora sí, nos toca aprender. Sí, ayer le gané a dos tipos con Rika Saroru. Con uno TK gracias a Kansashi Rika y otro, no recuerdo cómo lo gané. Bueno, la verdad es que son monstruos plantas, deberían funcionar bien. Creo que podría ser interesante. Como que tengo sentimientos muy encontrados con las Rikas. Como que lo terminé de armar, me faltaron las glamour, solamente me faltan las glamour y no me salen las glamour, di una vuelta a la caja. O sea, la Rika Florris, que es la mágica N, o sea, la mágica R, fue la última carta en salirme de la segunda caja. En la primera caja abrí como 100 sobres y no me salió ninguna. Y de la segunda caja me salió hace 3 horas atrás y ahí dije, no, esto tiene que ser normal. Así que no tengo ningún apuro por seguir abriendo. Bien, nos toca una mano buena. Nos toca una mano súper buena. Y nos toca contra Blue Eyes. Creo que tenemos todo para ganar. Kousub, buenas. Saludos. Saludos, ¿cómo has estado? Espero que bien. No he sabido nada de ustedes. Solamente a través de Instagram. Y no voté. No iba a votar. Ahí va el dragón blanco de ojos azules. El que por el color de sus escamas y ojos tiene más privilegios que el resto. ¿O eso cree Kaiba? Hoy día vi una noticia en Facebook de que un youtuber demostró que efectivamente tú puedes frenar un disparo con una pistola, poniendo una carta en donde está la parte del martillo de arriba. No lo hagan nunca en casa, por favor, nunca lo hagan en casa. Pero tengo que admitir que me generó mucha curiosidad, me generó risa también, lo encontré genial. Te haré una pregunta, ¿cuál es la probabilidad de robar la misma mano en dos duelos diferentes? Depende si es Duel Links o depende si es TCG. En cualquiera de las dos situaciones no se lo respuesta. Bien, nos toca, robamos otro halcón dragón de trueno. Eso no está cool. Eso no está nada cool. Pero la verdad es que da igual. Activamos efecto en lo 1 lejano. Vamos a desterrar a este sujeto de acá. Y vamos a desterrar a este sujeto de acá. Del halcón dragón de trono no lo vamos a activar, pero el del rugido dragón de trono sí lo vamos a activar. ¿Él va a activar el efecto de su monstruo o no lo activará? ¿Qué queremos invocar de manera especial? Obviamente este sujeto. Activamos efecto de este sujeto de acá, del halcón dragón de trueno, descartamos. Invocamos especial a este sujeto de acá. La pregunta del millón. ¿Cómo ganamos con esto? Bien, llegué hasta acá. No, de partida no pensé llegar tan lejos. Como que podemos invocar al Photon. Y acá son... Estas son una de las razones por qué la gente quiere la main phase 2. Porque podríamos atacar, esperar a que nos maten todo y después tirar legionero y ser felices. Vamos a invocar al fotónico.
Lamentablemente va a atacar lo mismo que su otro monstruo, pero vamos a usar eso a nuestro favor. Nuestra habilidad no nos sirve de nada ahora. Vamos a pasar a fase de batalla y vamos a atacar a su monstruo. Un cabezazo. Un cabezazo. Vamos a ver si activa efecto. Yo creo que sí lo va a activar. Lo debería activar. Si lo activa, estamos en una buena situación. Si no lo activa, estamos en una situación. Ahí está, efecto tributa. Y nosotros vamos a simplemente negar. Cayó en nuestra trampa, pero cayó redondo. Redondo. Estas son las cosas que uno se puede aprovechar cuando ya tiene más experiencia en el juego. No me interesa atacar, amigo. Era solamente un bluff. Y vamos a terminar el turno. En Duel Links es casi imposible robar literalmente la misma mano. Y pues ayer en esos dos duelos robé la misma mano. Literalmente era la misma mano. Pero es que igual hay hartos factores que son distintos. Porque depende cuántas juegas de cada carta. Si juegas 3 de cada carta, las probabilidades son totalmente distintas. Si juegas... Porque no sabes si es que robaste exactamente la misma carta, a menos que una sea refractiva, otra sea brillante y otra no lo sea. Como que esas serían las opciones, ¿no? Activar reglas antiguas, nos va a invocar otro Blue Eyes. Lo importante es que no nos pegue el OTK. Eso es lo único que me interesa ya. Ahora, invoca una china. No es china, pero una mona. O sea, y que tampoco es una mona, ¿no? Hace una invocación especial de ese mono feo. Y está bien. Pasa batalla, nos ataca. Y que también está bien. Vamos a activar el efecto en lo 1 lejano. Sí, y dame a nuestro halcón dragón de trueno. Creo que vamos a ganar, creo que vamos a ganar. Lamentablemente esa cosa nos va a seguir molestando. Pero está bien porque tenemos para invocar todo lo que queramos invocar. Termina su turno, ya. Bien, robamos el FA, aguanta la marcha. Y esto es el final, amigo. Esto es el final, amigo. ¿Por qué? Porque vamos a activar el aumento de nivel, vamos a tener un monstruo estúpidamente fuerte y vamos a poder invocar todo lo que queramos invocar. De partida vamos a invocar a nuestro dragón del caos legionero. Vamos a desterrar una oscuridad, un luz y otra oscuridad, ¿no? Y nos guardamos luz y una oscuridad, sí, perfecto. Ahí está, cae el legionero. Activamos el efecto del legionero. Del rugido de dragón de trueno. ¿Quiero activar o no quiero activar el efecto del rugido de dragón de trueno? Creo que no. Para invocar especial, ¿qué? No, no quiero activar el efecto del rugido de dragón de trueno. Vamos a destruir esto. Y vamos a destruir esto. Y se van desterradas. Y todos felices. Ahora hacemos una invocación especial. Desterramos uno. Y desterramos otro. Invocamos. No vamos a activar el efecto del halcón dragón de trueno. Esto lo hago solamente para asegurar. Esto lo hago solamente para asegurar. Sé que, como siempre les digo en los videos, no me gusta cuando la gente hace estas cosas. Pero en caso de que tenga... Acá deberíamos haber invocado a otro men. Pero activamos efecto. Descartamos al halcón dragón de trueno. Y vamos a invocar especial a este sujeto de acá. Y con eso tenemos el duelo, creo yo, ganado. Pasamos a batalla. Hagamos 3600. Y ahí está, ganamos el duelo. Está muy bueno, ¿eh? Está muy bueno el deck. En Duel Links es casi imposible. Literalmente, los duelos los manda el grupo WhatsApp. Quien está en ese grupo, que espera para unirse y suscribirse al canal de YouTube de este buen youtuber. Muchas gracias ahí. Pero qué buen combo, gracias Curapica. Creo que sí, creo que el deck cumple con todo lo que tiene que cumplir. El deck está muy bueno. Bueno, la verdad es que el FA es muy bueno. Como que te da esas variables, que es lo que estábamos hablando antes. Cualquier deck que de repente tenga problemas de consistencia, se vuelve consistente con el FA. El duelo que perdimos en este video, creo yo que fue por mi culpa y no creo que haya sido responsabilidad del deck. Y eso es lo que estoy tratando de dejar en claro, como el deck es realmente bueno. El FA con cualquier deck que tenga monstruos de nivel 8, que sea de manera consistente, además de Dark Lords y Blue Eyes, que es lo que más se ve, es bueno. Es bueno, o sea, hacer un monstruo que pegue 3600 así de fácil, que sea como un estilo Dark Lord. Nada, no hay mucho más que decir al respecto, ¿no? Entonces, de nuevo otro Blue Eyes. Nos toca una mano excelente para ir segundo.
Tuvo una mano excelente por el segundo. Bien, ahí va Sabio. Lo único que podría hacer esta mano mejor es que robemos un Lobionero. Es exactamente lo que podría hacer mejor esta mano. Un Lobionero. Esperemos que no robe trampas. Si no roba trampas, no puedo decir que ganamos el duelo porque de partida robó trampas, ¿no? Descarta el Sabio. Ahí va nuestro Blue Eyes, nuestro mejor amigo, UPTJ. ¿Tienes el comando para que mande el canal de YouTube? No sé qué significa eso. Yo haré rica FA cuando tenga el glamour que me falte y tenga los 3 aguantes en la marcha. Ojo que los aguantes en la marcha no son tan fáciles de conseguir, ¿eh? Porque viene uno por caja. Uno por cajilla. Bien, pasada en face. Bien, lo único que necesitamos es robar un Lobionero. Sé que estoy pidiendo mucho, pero si robamos un Lobionero yo creo que vamos a ganar. Lo siento como sub, pero no entendí. No entendí, me encantaría poder responderte algo, pero no lo sé. No lo sé. Te estaría mintiendo si te dijese que lo sé. Siempre trato de responder, pero lo importante es ser honesto, ¿no? Bien, vamos allá. Vamos, Lobionero. Close. Tal vez no tan close. Vamos a activar el efecto de nuestra cuestión. Botamos 3 cartas, nos subimos un Raiden a la mano. Vamos a activar otro. Botamos 3 cartas, nos subimos un Raiden a la mano. Tenemos todo lleno. Todo lleno. Ahora la pregunta es: ¿qué vamos a hacer? Se nos fueron. Nos quedan los 2 Halcón Dragón de Trueno en el deck. Así que podríamos hacer la jugada de poder invocar a un monstruo nivel 6. Pero no sé qué tan práctico sea invocar a un monstruo nivel 6. ¿Qué debería hacer ahora? ¿Qué debería hacer ahora? Porque podríamos hacer una sincro también. Una sincro de nivel 10. Creo que es la única opción que tenemos. Y al final no pusimos al sincro de nivel 10. Increíble. Podemos hacer una sincro de nivel 12 tampoco podemos. Ok, no está fácil, considerando que esas 2 cartas pueden ser peligrosas, ¿no? Sí, ese es el tema real. Bien, vamos a invocar normal a este sujeto de acá. Que va a afectar lo 1. Y vamos a extraer esto de acá. Vamos a ver si pasa, Y vamos a ver qué pasa si pasa. Hola, ¿sos de YouTubex? Supongo que eso es YouTube, y sí, somos de YouTube. Ahí es donde generamos todo el tema. ¿Quieres activar el efecto oscuro de dragón de trueno? Sí. Bien, voy a seguir respondiendo. En Twitch puedes poner comando para que haga cosas determinadas. Son como los bots en Discord en sus comentarios. Onda que alguien ponga un YouTube en el chat y un bot manda a tu canal de YouTube. Ah, está bueno. No sabía que voy a hacer eso. Interesante. Ya, ¿me tengo que concentrar o voy a perder por tiempo? Añadimos a nuestro monstruo. Bien, nuestro oponente no está activando nada. Eso me tiene un poco enredado. ¿Qué vamos a activar? Creo que ya sé cómo vamos a hacer esto. Descartamos al rugido de dragón trueno. Un segundo sujeto. Bueno, ahí como sub puedes enseñar a hacerlo más adelante, ¿no? Vamos a activar habilidad a este sujeto. Descartamos. Y vamos a invocar especial a... Podemos invocar desterrado, tiene que ser desterrado, sí o sí, para que esto tenga sentido. Estoy confundido. Invocamos. ¿Por qué no podemos invocar al dragón dúo? Así podemos invocar al dragón dúo. Bien, vamos a invocar al dragón dúo. Siento que esto no va a funcionar. Invocamos al dragón dúo. Ahora es cuando nos matan al sujeto. Le tengo mucho miedo a esas 2 cartas boca abajo. Un miedo que no debería tenerles, creo yo. Vamos a tener que activar nuestro momento nivel, lamentablemente. Vamos a mostrar al Lupino para hacerlo nivel 8. Me tuve que cabecear bastante para poder hacer esto, pero creo que es la opción.
Y si pasa, estamos bien. Si no pasa, hasta ahí llegamos. La jugada de lo 1 para baitear al rival. Sí, ese fue el plan y no funcionó. Ahí está el corte de karma. Era de esperarse, ¿no? Y nos descarta una de esas cosas, ¿ah? Creo que perdimos el duelo. Creo que ahora sí perdimos el duelo. Terminamos turno, activa el efecto de su cosa y nos puede atacar 2 veces 3000. El duelo está terminado, ¿ah? El duelo está terminado, pero creo que la verdad dimos pelea porque jugamos de 4 duelos. Una de las cosas que la gente se está quejando, que todo el mundo tiene Blue Eyes. De 4 duelos jugamos 3 duelos contra Blue Eyes y ganamos 2. Así que me voy contento. Al menos yo me voy contento. Probablemente la gente de Blue Eyes no se vaya tan contenta. A pesar de que yo me considero un jugador Blue Eyes. Pero no quiero hacerlo. No quiero jugar. A pesar de que también tengo las 3 vórtices de relámpago. Siento que ya perdí un poco la gracia. No es tan entretenido jugar el mismo deck todo el tiempo. Bien, nos ganó. Bien por Ronzo, que ahora se toca Iva. Nos vamos con 4 duelos, 2 victorias, 2 derrotas. Una derrota que fue un error mío. Esta derrota, la segunda, no había nada que hacer. Tenía 2 cortes de karma boca abajo. O sea, lo intentamos, pudimos jugar. No esperé llegar tan lejos como llegué, pero hicimos lo mejor que pudimos. Así que, duelistas, espero que les haya gustado este video. A veces se gana, a veces se aprende. Hoy día nos tocó aprender, principalmente aprender, no perder, sino que principalmente aprender. Y eso es todo. Si te gusta el video, si te gusta el contenido, suscríbete al canal. Generalmente estamos en vivo los días domingos, así que ¿cómo puedes saber cuándo estamos en vivo? Abajo en la descripción del video están los links para nuestras redes sociales, que nos puedes seguir y compartir por las tuyas. Y además nuestro grupo de WhatsApp, donde está esta increíble comunidad. Pronto se vendrán varios cambios al canal, así que atentos y vamos a verlo a través de ese grupo. Así que nos estamos viendo en un próximo video. Cuídense. Chao, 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 chao.